Dwi eisiau eich addysg gorfforol fod pwnc lefel A oherwydd fod wedi bod efo diddordeb mewn chwaraeon erioed. A hefyd roedd yn wedi mwynhau ymwneud ym mhwnc cyfo pwnc tygau. Y cyflawn i mi o bosib ddod yn gyrfa o fewn chwaraeon o un ffordd neu gilydd hefyd. Oherwydd fy mod yn hoff iawn o hanes, fe wnes i fod dysgu am hanes chwaraeon a sut daeth gemau fel pêl-droed yn wirionedd a sut daeth rheolau pwysig yr ydym ni wedi arfer gyda heddiw ddatblygu. Yn ogystal, roedd yn wedi mwynhau edrych a sut mae chwaraeon yn gallu cael ei ddefnyddio fel arf gwleidyddol i hyrwyddo iechyd, ideolegau gwleidyddol, pwrpasau economaidd fel y gemau olympaidd ac integreidau cymdeithasol. Wrth wneud gwaith yn ystod y gwersi addysg gorfforol, rwy wedi gallu datblygu sgiliau o cynllunio a gwrthuso'r sesiynau wrth wneud cynllun 10 wythnos yn gwella cydran ffitrwydd, er enghraifft cryfder. Yn blwyddyn arferol, fyddwn yn gallu datblygu fy hyfforddi, ac wrth wneud hyn, fyddwn yn datblygu sgiliau arwain. Yn ogystal, rwy wedi bod yn gwella sgiliau rheoli amser drwy geisio cael cydbwysedd i fy mywyd rhwng astudio gwaith cwrs a chwarae pêl-droed i fy nhîm lleol. Yn olaf, wrth ddewis addysg gorfforol, rydych yn cael nifer o gyfleoedd allgyrsiol. Mae rhain yn cynnwys cyfleoedd i hyfforddi gwersi yn ystod oriau amser cinio, chwarae gemau yn erbyn ysgolion chweched eraill neu colegau eraill, chwarae, mynd ar dripiau i sgïo neu tripiau i mynd i wylio chwaraeon proffesiynol a cael defnyddio